Rai na, dai ni anhte Karai Kasang a mungga hpe jawm madat hkam la sa wa lu na matu, hkyen lajang da ai mungga ga baw gaw anhte yawng chye sai hte maren, Karai Kasang lajang da ai lam ngu ai ga baw hte e, Karai Kasang a mungga hpe anhte rau jawm myit mang na re. Karai Kasang lajang da ai lam ngu ai hta, anhte hkawm sa na lam i asak hkrung lam hte seng ai hpe madung tawn na, tsun mayu ai lam re ngu hpe mung shawng nnan ndai hte seng ai hpe jahpra mayu ai re. Rai jang ya, anhte ndai lata tawn da ai chyum mungga masum mali nga i, ndai ni hpe hti na re. Ezekiela daw kaba 36 kaji 26 hpe shawng hti na re. Myit masin ningnan ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na nngai, nanhte a hkumhkrang na nlung salum hpe ngai shaw kau nna, shan salum bang ya na nngai. Rai na, 2 Korinhtu 5 kaji 17 kaw na 18, Hkristu hta e marai langai ngai rai nga ai teng yang gaw, shi gaw ningnan hpan da ai wa rai nga ai, dingsa hte gaw lai mat wa sai, yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, dai lam yawng mayawng chyawm gaw, Karai Kasang kaw nna rai nga ai, shi gaw anhte hpe Hkristu hta e shi hkum lala hte htinglu htinglai ya mi ai rai nna, dai htinglu htinglai ya ahkang aya gaw anhte hpe jaw da ma ni ai. Bai na, Yawhan daw kaba 14 kaji 6, Yesu gaw lam gaw ngai rai nga nngai, tengman ai hte asak mung ngai rai nga nngai, ngai hta na n rai yang gaw, kadai mung nye Wa kaw n du wa lu ai. Bai na, Luka daw kaba 14 kaji 27, kadai mung tinang a wudang hpai let nye hpang n hkan ai wa gaw, nye sape n tai lu ai, nga na, Karai Kasang a mungga ni hta e, dai ni anhte myit mang hkam la lu na matu matsun tawn ai i, asak hkrung ai manu dan ai mungga ni hpe anhte na la nga ga ai re. Rai jang, dai ni anhte chyum mungga, chyum laika hta mu mada lu ai, Karai Kasang hpe kamsham ai i, Karai Kasang a kashu kasha ni a asak hkrung lam galai shai mat wa ai lam hte seng ai hpe i, anhte ga shadawn hku na, dai ni ndai mungga ga hpaw hta lakap rai na, myit lu na matu i ngai sawn da, lata tawn da ai lahkawng masum nga ai. Langai mi gaw, Abraham a asak hkrung lam ngu ga le i, Abraham nga jang gaw Sara mung lawm sai. Rai jang, Abraham hpe e gaw Karai Kasang gaw ndai shi shanu nga Ura mare kaw na Karai Kasang shaga la ai, ngai madun na ra ai mung de pru sa wa su, nga na i, Abraham hpe shaga la ai. Ai dai aten na Abraham a asak hkrung lam shi a shingdup labau le i, Abraham a kanu kawa shanhte nga ai shara, ai dai ni a shingdup labau hpe anhte yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe chye chyang ai, Karai Kasang hpe kamsham ai hte asak hkrung ai ni n re nga ai, ngu ai hpe anhte chye lu ai. Dai hpe anhte chye da ra ai. Noa lakhtak kaw na, i anhte Shem hpyen Yahpet kaw na prat pra wa ai, dai kashu kasha amyu matu mara ni rai nga ai, dai kaw na rai nga ai. Labau gaw yu jang anhte chye ai i, rai jang ya, chyum mungga hta anhte a lam hpe tsun da gaw teng nga ai, anhte shinggyim masha ni gaw sagu zawn lam dam mat ai ni rai nga na tsun ai. Noa a lakhtak hta, Shem hpyen Yahpet hkan nau ni mung Karai Kasang hpe chye chyang let i, Karai Kasang a shaman chyeju lu la nna, mayat maya law jat wa ni gaw rai nga ai. Rai timung, ya ndai Abraham a dinghku a shingdu labau ni hpe yu ai shaloi gaw, Karai Kasang hpe chye chyang ai, kamsham ai dinghku kaw na n rai taw nga hpe anhte mu lu ai. Dai hpe yu yang gaw, mahkra dam mat wa ai, Karai Kasang hte tsan mat wa, Karai Kasang hpe pyi n chye mat wa ai, dai atsang de du mat ai. Dai kaw na Karai Kasang gaw Abraham hpe lata la ai. Lata la nna, ngai madun na ra ai mung de pru wa su. Shi madun na ra ai mung gaw, ya, anhte nga mahkra chye ai, nga chyu hte lagat jahku lu ai mung, chyeju hpring ai mung, Hkanan mung, rai nga ai. Rai majaw gaw, ya ndai gaw ngai kadun ai hku na madung tsun mayu gaw, Abraham hte Sara a asak hkrung lam gaw shai mat wa, galai mat wa, mi shi hkawm taw nga ai, shi a asak hkrung lam gaw, Karai Kasang hpe n chye n chyang ai hku na hkawm sa asak hkrung lam. I dai kaw na, Karai Kasang a nsen hpe na ai shaloi, Karai a ga hpe madat mara na, shi bai hkawm sa wa asak hkrung lam gaw, mi na hte n bung mat ai, shai mat ai, ndai hpe anhte mu lu ai. Rai jang, Karai Kasang lajang tawn da ya ai Abraham hkawm na asak hkrung lam gaw, shi a matu mung grai e mai kaja dik ai asak hkrung lam ningnan re ngu ai hpe chye lu ai. Dai kaw na she, Karai Kasang a masing masa mahkra e diktup hpring tsup wa lu na matu, hkyen lajang ai, lajang tawn da ai asak hkrung lam ningnan rai nga ai ngu ai hpe anhte mu mada lu ai hku re. Dai majaw, Karai Kasang anhte a matu lajang da ai asak hkrung lam gaw mai kaja lam re ngu hpe, anhte sakse ni law law nga kaw na, ndai langai mi hpe shawng tsun mayu ai. Rai jang, langai mi bai rai jang gaw, anhte ndai Yona a asak hkrung lam, ndai rai seng ai hpe anhte kachyi byi yu ga, anhte ndai ga baw hte matut mahkai na myit yu lu na matu, ndai gaw ngai kachyi mi tsun mayu ai. Yona hpe e Karai Kasang gaw, o, Niniwe mare de sa nna, Karai Kasang hpe malap mali re na, Karai a mungga de nhtan shai hku na i, asak hkrung nga ai, ngarai de hkrat na sha rai sai, Niniwe masha ni hpang de sa nna, kabu gara shiga wa hkaw tsun na matu, myit malai lu na i, Karai Kasang hpang de kayin wa lu na matu, Karai Kasang gaw Yona hpe shangun ai rai nga. Yona hpe shangun ai. Tsun ga nga gaw, Yona gaw dai Karai Kasang shangun ai Niniwe mare de sa ai hkrun lam de shi man yawng na hkre hkre sa mat wa ra. Karai Kasang lajang da ai lam gaw shi matu dai rai sai. Rai timung, Yona gaw n kam ai le i, Niniwe masha ni a matsat shabat awu asin de rai dum ai, chye dum ai, hkyik dum ai, i, Karai Kasang hpe hpa zawn nawn re hku na nga taw nga ai ni a lam hpe shi chye le, dai majaw hkrup sha si mu ga, ndai ni nau ladu lai ai, ngu hku na shi gaw dai hku myit taw nga ai, dai majaw n sa shi, yen ai. Karai Kasang a mungga hpe tawt lai na shi yen hkawm ai, hprawng hkawm ai, i makoi hkawm ai, rai timung, n lawt dai hku rai nga. Yona a matu Karai Kasang lajang da lam gaw mai kaja lam amyu mi re. Rai jang, shi gade ram yen hkawm a ta nga, o, sanghpaw Jawn na pyi gaw, o, kaga mare kahtawng buga de, tsan dik ai de i hprawng nda mat wa na hku shi hkyen ai. I dai kaw na, ndai panglai de shi hpe kabai bang kau ai, i, kadun ai hku tsun ai le i, rai jang nga kan de shang mat wa, hkra nga shi si na hku rai sai i, rai timung Karai Kasang e matsan dum na shi hpe shalawt la ai, Yona hpe Karai Kasang matut na jai lang ai. Dai kaw na she shi gaw, gara hku mi shi yen hkawm tim, hprawng hkawm timung shi n lawt na re chye i, dai majaw gaw, n kam la timung, Niniwe mare de sa nna, myit malai lu na matu shi wa hkaw tsun ai i, Niniwe masha ni hpe shadum jahprang ai shaloi gaw, shi wa tsun shadum jahprang, mungga tsun ai le i, kabu gara shiga wa hkaw tsun ai dat a marang e, Niniwe mare masha ni tinang hkum tinang dum hprang na e, yubak mara hpe tawn kau da na, Karai Kasang hpang de bai kayin wa na mahkra hkye hkrang la hkrum ai de du wa ai. Ndai manu mana mai kaja lam, Karai Kasang a mauhpa magam amu kaba ndai gaw dan pru ai ngu hpe anhte mu lu ai. Dai majaw, Yona a mi shi hkawm taw nga asak hkrung lam gaw, shi kam ai ra ai hku rai nga i, Karai Kasang ra ai hku n re ai, Niniwe mare de shi n kam sa ai, mi na shi a asak hkrung lam dingsa gaw dai rai nga ai. Rai timung, Karai Kasang lajang da ai asak hkrung lam ningnan de, shi lahkam shang nna, Niniwe mare de sa nna, kabu gara shiga hkaw tsun ai majaw, shi a marang e la i, shi a marang e Karai Kasang a chyeju san san hte sha, Niniwe mare masha ni ngarai hkrat na kaw na, lawt lu na hkye hkrang la hkrum ai. Dai majaw anhte langai hkrai hpe mung, Karai Kasang hkawm shangun ai asak hkrung lam, Hkristan asak hkrung lam hta anhte hkawm sa nna, dinghta ga a chyu mungkan a ninghtoi tai let i, Karai Kasang a chyeju sakse hkum tai let, anhte asak hkrung ai a marang e, anhte a grup yin e nga nga ai, n kam n sham ai hpunau ni, anhte a asak hkrung lam hpe mu mada na, o, sumsing mungdan hta nga ai hpan da Madu Karai Kasang hpe chye wa chyang wa lu na lam hte seng ai hpe Yesu tsun da mungga nga ai. Mahte laika daw kaba 5 hta tsun da, nanhte dinghta ga a jum mungkan a ninghtoi re, nanhte a mai kaja ai arawn alai hpe yu na, Karai Kasang hpe chye wa lu u ga, ngu ai hku na Yesu matsun da ai mungga nga nga ai. Dai rai majaw gaw, Karai Kasang lajang da ai anhte a matu e asak hkrung lam ningnan gaw, anhte langai hkrai a matu mung akyu rawng ai zawn, shawa daw tsa e dam mat ai wenyi law law a matu mung grai manu dan ai akyu rawng nga lam hpe e, anhte ndai hku mu mada lu ai hku re. Rai jang, langai mi bai anhte yu ga nga yang, 38 ning machyi hkrum ai masha langai mi, Yesu hte hkrum ai, ndai Yawhan daw kaba 5 kaji 5 kaw na anhte hti mat wa shaloi anhte mu lu wa i, 38 ning tup machyi makaw hkrum nna, tsi du ni hpe madun sai i, kadai mung n lu tsi ya, mai tsai lu na lam mung n nga. Ai dai Yesu hte hkrum rai shaloi, Yesu gaw shi hpe shamai shatsai dat ya, shamai shatsai dat ya re hpang e, Yawhan daw kaba 5 kaji 14 hta Yesu hte dai wa bai hkrum ai aten na Yesu Hkristu tsun ai ga le i, Yesu a mungga, dai ni anhte jawm sharin la ra na lam rai nga ga ai. Mi gaw machyi tsin-yam kaba hkrum nna, shi a asak hkrung lam gaw hpa e manu n dan ai hku nna, matsan mayan re hku nna rai taw nga ai kaw na, Yesu Hkristu gaw shi hpe galai jashai kau dat ya, asak hkrung lam ningnan de san pra ai, chyoi pra ai ngu ai, hkam kaja ngwi pyaw ai ngu ai asak hkrung lam de galai shai kau dat ya hpang e, Yesu tsun ai ga, ndai gaw grai manu dat ai. Gai ya, nang gaw mai sai, san pra sai, htawm de hpang de, dai zawn zawn re tsin-yam kaba i matut na n hkrum hkra, yubak hpe nang koi kau ra na re, yubak mara hpe matut na hkum galaw, ngu na tsun ai Yesu a mungga, anhte a matu grai e manu dan nga hku re. Dai ni anhte langai hkrai a asak hkrung lam hta e, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe shadum jahprang na mi gaw e, anhte n jaw n ang ai hku na ga shadawn myit mang asak hkrung nga ai, Karai Kasang a mungga de nhtan shai hku na myit mang asak hkrung nga ai re kaw na, Chyoi pra ai Wenyi anhte hpe shadum jahprang ai majaw, oh, manu nga, n hkrak nga, ngu na i, anhte hpe jahprang dat na, anhte bai hprang mat wa hpang e, ya kaw na gaw dai hku n galaw na ni ai, ngu hku na anhte dawdan chye le i, dawdan chye. Dai hku dawdan na, anhte asak hkrung chye ai. Shaloi, Yesu Hkristu tsun ai ga hpe anhte bai myit dum ra ai. Moi na hta grau ai hku na, nang kaw i, Satan wa up hkang ai hku na asak hkrung ai hku n rai u ga, yubak mara hpe koi kau u, n hkru n kaja lam ni hpe hkum myit hkum sawn sanu, mungga hpe sha myit mang na asak hkrung u, ngu ai hku na anhte hpe Yesu gaw tsun mayu na re i, shadum mayu na re i, 38 ning tup machyi tsin-yam hkrum nna, Yesu hte hkrum ai hpang galai shai kau dat ya lam hpe hkam la ai ngu gaw, manu mana i, chyeju hpring tsup ai, grai re na anhte shadawn n dang hkra re, chyeju hpe hkam la ai asak hkrung lam ningnan hta hkawm sa lu ai lam re majaw gaw, manu shadan i re na anhte asak chye hkrung na matu mung, ndai wa kaw na anhte sharin la ra lam rai nga ga ai. Rai jang ya, anhte chye da lam ni grai nga ai le i, langai mi bai rai jang, manggang kap ai marai shi a lam, Luka daw kaba 17 kaji 17 hpe anhte hti ai shaloi, manggang kap ai marai shi i, matsat shabat re hku na masha ni, shanhte hpe masha n sawn ai, masha wuhpung kata n jashawn ai, masha wuhpung wuhpawng hte tsan ai shara kaw she nga ra, lup wa kawng zawn ne hkan de shingbyi na i matsan mayan re na nga ra. Rai timung, Yesu hte hkrum ai shaloi, Yesu gaw shanhte hpe shamai shatsai kau dat ya. Dai kaw na, marai langai Wenyi mi sha Yesu hpang de bai wa nna, ngai sam pra sai, dai majaw i shamai sai yang majaw, chyeju dum dik ai Madu e ngu hku na, wa tsun ai lam hte seng ai hpe, anhte mu lu ai. Dai wa kadai rai ta nga, Samari masha bai rai taw nga ai. Kaga Yuda masha ni, ngang mai jahku wa, n gale wa ai. Dai hpe anhte ndai hku mu lu ai. Rai jang, ya tsun mayu gaw, Yesu Hkristu a majaw, dai ni anhte dai ni Karai Kasang hpe kamsham nga anhte ni wa i, asak hkrung lam ningnan de galai shai mat wa lu sai, Yesu a majaw. Rai jang ya, anhte ndai manghkang kap ai marai, 10 kaw na marai 9 zawn wa anhte rai taw kun? I, anhte myit yu shara rai nga. Karai Kasang a Yesu a majaw she, baw mi Karai Kasang hpe hpa zawn n nawn shingdu dat nna, anhte kam ai ra ai hku shinggyim myit hte asak hkrung nna, asak hkrung nna, i anhte wum ngarai de du na ni rai taw nga timung, chyeju de anhte, wudang lam ngu ai i, Hkristan asak hkrung lam hta Karai Kasang dai de anhte hpe woi shadu ai. Atsawm sha i anhte myit yu yang, grai i anhte asak hkrung lam chyeju hpring ai lam re, grai chyeju hpring ai. Dai ni mungkan ga ntsa shinggyim masha wan 7, billion 7 i dai ram nga gaw, nkau mi law law wa Yesu Hkristu a lam hpe chye ai le, na ai le, rai timung, Yesu hpe n kamsham wa, Karai Kasang hpe n kamsham ai, Karai Kasang a kasha n tai lu wa, ya anhte wa i hpa mi rai rai, chyeju hte i Yesu Hkristu hpe kamsham ai, Karai Kasang a chyoi pra ai kashu kasha ngu wa ai, anhte tai wa lu ai, dai chyeju kaba dik ai lam re, dai majaw, dai chyeju ni hpe anhte atsawm sha chye myit ai rai yang, ndai mangkang kap ai marai 10 kaw na marai langai mi Yesu hpang sa na, chyeju dum ga wa tsun ai zawn rai na, shani shagu anhte Karai Kasang a chyeju hpe myit dum, chyeju shakawn let, manit sakan shagu le i, anhte asak chye hkrung ai ni rai ra nga ga ai, ngu na i, ndai hku tsun mayu hku re. Rai jang, ya anhte myit hti lai mat wa sai mungga ni hpe ngai hpang ngai anhte kachyi mi yu yu ga, myit masin ningnan ngai nanhte hpe jaw nna, nanhte a kraw lawang hta wenyi ningnan bang ya na nngai. Nanhte a hkumhkrang na nlung salum hpe ngai shaw kau nna, shan salum bang ya na nngai. Israela amyu sha ni hpe Karai Kasang tsun ai mungga rai nga ai. Nlung salum, nlung salum kaw na shan salum ngu ai de Karai Kasang galai jashai kau dat ya ai. Mi na wenyi gaw Satan a wenyi rai nga i. Jinat Satan wa wenyi anhte hta shang ka-up rai nna, anhte asak hkrung lam hpe shi ra ai hku galaw ai. Karai Kasang hte lani hte lani grau grau san mat wa na hku shi lajang taw nga kaw na, Karai Kasang gaw agre la ai, Yesu hpe si hkam shangun nna i, hkye la ai, Satan a lata kaw na anhte hpe shalawt la ai, shi a chyoi pra ai wenyi, mi gaw n chyoi n pra, n san n seng ai nat a wenyi, anhte a myit kraw lawang kata hta rawng nga ai kaw na, shai mat wa nna chyoi pra ai wenyi bang ya ai. Rai jang ya, ndai hte seng ai hpe ngai ga shadawn langai mi loi mi tsun mayu ai. Ga shadawn ngu gaw, ngai nan mu ga lam le i, ngai nan mu ga lam. Kut hkai kaw e anhte ya, pawng hpawm ni zing kau sai kut hkai hpyen dap moi gaw nbungli dap nga ai. Nbungli dap nga ai. Dai gaw nbungli grau ni nga ai. Ngai naw kaji ai ten ta dai kut hkai kaw na, wo, Mandalay du hkra nbungli jawn na hkawm ga ai. Rai jang nbungli dap kaw e, anhte ngai gaw balik dap kaw e nga ai rai majaw gaw, masha hkum ai le, anhte Jinghpaw ni, Myen ni, Sam ni, Palawng ni hkum hkra nga ai. Dai gaw she, ndai hpunau Myen ni a ndai auk lan ahtet lan i, dai hte seng na sharawng ai ni grai law ai. Ka wo, nbungli dap kaw she, shi gaw aya hkam bu gun re, rai na shi gaw ahtet lan sara re nga ai. Shi hpe shaga rai na she, nta langai mi gaw she, wo, si mat wa sai, nta madu wa lai e, lata madu wa mahtang, hkring hkring yup mang gaw dai madu jan hpe amyu myu nga wa tsun, i, amyu myu nga wa madun ai rai jang she, hkrit sam ai, tsang sam ai, hpa baw wa byin taw kun, i, hpa majaw wa re taw kun ngu nna, shi gaw chye mayu na, dai sara wa hpe shaga la rai nna she, gara hku ngu na anhte nat shung shung ai baw lai ni, dai hku galaw hkra rai jang she, dai nat sara wa gaw num hpaw mi langai mi hpe woi wa, mahkum shata 6, shata 7 dai ram rai sai. Dai shani gaw, dai hku hkyen ai hku ra ai, mahkra dai si mat wa sai, dai shi a madu wa sha ra ai, shap mai, i, u shan si byan, wa shan si byan, dan re baw le, i, shadu tawn da, shat mung shadu tawn da, mahkra ready rai sai, ngut sai nga jang dai gaw she, wan seng ai mi gaw n-gu bang, i, hpayawng teng shadun, rai na she, hpang wa sai. Yang dai shata, mahkum shata 7 daram rai sai, i, hpaw mi hpe she, dai gaw dung shangun, rai na, dai hte magaw gaw, dai ahten lan sara wa gaw nga rai na she, i, dai gaw shaga hpang wa ai hku ra nga. Wenyi shaga baw le, i, wenyi shaga baw. Jang she, rahkring manit 5 ram nga de, oh, gari kawa rai na rai wa sa law, dai hku rai wa rai na she, ahten lan sara wa mung, gaya du sai nga hku rai nga, du sai. Sara wa gaw san ai hku rai nga. Taw ya nang gara kaw na sa wa ni, gara kaw na du wa ni, mi wora hpaw mi jan gaw anum rai nga i, rai timung, shi bai shaga pru wa nsen gaw, si mat wa sai, nta madu wa nsen raw rai hku na shaga pru wa. Aw, manu mana tsan ai kaw na ngai kagat sa wa rai, nanhte shaga na kagat sa wa, dik hkra ba ai nga i, tsun ai, ye tau hten ai nga i, hka jaw lu, hka gawm kaba, kut she nga na i, dai hpaw mi jan gaw dai hku lu. Ke, ku dan ne amaw pyi dwa pyi pa nya nga tsun na she. San soi koi dai gaw i, shi hpe nang gara hku byin nga, hpa majaw na madu jan hpe dai hku wa tsun ai wa shatsang ai nga ni san. Mahkra dai gaw shi tsun dan. Hpa majaw re, hpa majaw re i, dai hpe tsun re hpang e, shanhte chye mayu ai mahkra san nang gaw dai hpang e gaw, dai ya gaw, sha sha saga, nang ma kawsi na sai, rai rai kawsi sai nga na i, shi tsun ai lu dai wa. Tsun ai na dai gaw she, shi hpe, shi hpe hkrai sha lajang ya dai i, dai gaw u shan si byan, wa shan si byan, shamai ntsin, hpa nya i, mahkra jahkum bang ya. Sha lu, sha lu, ga shaga let sha le i, wo la wa na nsen raw, sha. Ngai dai gaw, anhte gaw, ngai dai shaloi gaw tan 7 kun rai sai. A jang gaw loi myit matsing ai le i, shi sha ai ban masum jan ai, chyoi pagan hte le i, ban masum jan ai, la bai rai nga jang i, la wa ngan rai majaw le i, aking sha la na she, dai gaw she, hka ni mung bai lu la rai na she, rai sai nga na, ya hkru sai nga na she, bai shabawn sai shi hpe. Gai, dang a jang gaw nang byin mayu ai, i nang galaw shangun mi ai lam ni hpe mung na madu jan galaw na re, i dai hpe hpa myit n ru n tsang ai jang, wa sanu, htawm de hpang de galoi mung na madu jan nta masha ni hpe nang dai hku hkum shatsang sanu, ngu na shi hpe apyaw ja e, dai hku nga jang mung ngai mung myit pyaw sai, myit dik sai nga na pru mat wa. Rahkring manit 5 ram nga hte, dai shata 7 ram rai i mahkum hte rai jang gaw, bai hprang wa. Bai hprang wa shaloi gaw, ga shaga shaloi mi na shi nsen raw. Dai hku shaga rai na ya, jahta jai i, manit 10 ram bai jahta jai, gai, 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 hku raw, aru jan ya lu ri, tsa ya ma ahkying bai nga ra. Bai sha re gaw, dai shata 7 re ai, mahkum hte re jan gaw, bai sha lawm ai. Ban masum mali naw bai sha lawm ai. Hpa n ra? Mau na zawn re le i. Mi shi sha kau ai, ban masum jan, ngai atsawm sha yu taw nga. Dai ngut mat dai hpang e, shi mung bai sha lawm ai, ban hkawng masum na bai lu sha. Apyaw sha re. Taman hku nga jang gaw, n mai byin ai. Anhte num ni nga jang gaw, law law n lu sha gaw, ban hkawng ram ai, a na gung me. Mi shi sha kau ai, tung magan jaw kwa. Pyi yin hta pyi pyan sa re. Hpa ma pyatana mashi. Dai hku rai nga ai. Tsun yu gaw, wenyi. Mi shi na origin wenyi n re jang, wo, nat Satan wa i, ga shadawn le i, dai wa a wenyi shang rawng ai shaloi gaw, dai wa pungzan rai mat ai, dai wa sha rai mat ai, mi na shi n rai mat ai le i. Dai wenyi pru mat wa hpang she, mi na shi bai byin wa ai, ndai hku rai nga. Ai rai majaw gaw, ya anhte ndai Ezekiela daw kaba 36 kaji 26 hpe anhte yu ai. Karai Kasang gaw chye nga, mu nga, anhte shinggyim masha, shi kashu kasha ni a myit masin kraw lawang kata, Satan a wenyi e, jinat Satan wa shang ka-up taw nga, shang shara la taw nga ai, dai hpe yen kau ra, shaw kau ra, kabai kau ra, atsa htu ra ngu hpe Karai Kasang chye ai. Dai majaw Yesu hpe dat ya ai, Chyoi pra ai Wenyi hpe bai galai bang ya ai. Mi shawng daw gaw Satan a myit masin jung taw nga ai, manat da ai rai majaw gaw, dai wa raw anhte asak hkrung ai. Rai timung, dai wa hpe Karai Kasang shaw kabai kau hpang e, Chyoi pra ai Wenyi anhte kata gaw hkrak i shara bai la rai shaloi gaw, Chyoi pra ai Wenyi myit ra ai hku na, anhte asak hkrung hkawm sa ra na ni rai saga ai. Dai majaw anhte myit yu ga ngu hpe, dai gaw tsun yu ai. Nang Chyoi pra ai Wenyi lam madun lam bau hku Karai Kasang myit ra ai hku hkrung nga kun, n rai jang gaw, na a myit masin, Satan ka-up ai myit masin, mi na dingsa sha naw arai nga na re, ndai hku la i, anhte sawn yu shara rai nga i. Rai jang ya, 2 Korinhtu hta anhte bai yu shara, Hkristu hta marai langai ngai rai nga ai teng jang, shi gaw ningnan hpan da wa rai nga ai. Ya kalang lang anhte ndai hku sawn chye ai le. Shaning ningnan rai sai rai majaw gaw, myit masing ningnan, i, asak hkrung lam ningnan hta, i, masing ningnan hte mawtaw ningnan, amyu myu, ningnan ningnan ngu hpe anhte grai ra, i, anhte nan gin shalat nna, anhte nan galaw la na hku, masing ni hpe manu mana, shawng lam masing ni manu mana garan re hku na, anhte myit chye galaw chye le i, rai jang, chyum mungga hpe anhte yu rai shaloi gaw, dingsa hte gaw lai mat wa sai, galai mat wa ai da. Yu mu, dai hte gaw ningnan tai wa sai, tsun ai, mahkra ningnan tai mat wa ai hpe tsun ai, adaw achyen sha n re ai. Kachyi mi ngai ra ai hku nga baw n mai hku rai nga ai. Mahkra Karai Kasang ra ai hku. Rai jang, ya ndai gaw anhte key words le i, ahkyak ai ga si, dai lam yawng mayawng chyawm gaw Karai Kasang kaw nna rai nga ai. Daw kaji 18 kaw lawm ai. Anhte malawng maga hti gaw, 2 Korinhtu daw kaba 5 kaji 17 hpe she law malawng hti le. Dai ningnan tai shangun ai wa gaw Karai Kasang re, ngu ai hpe, mungga hku na gaw tup hkrak madi shadaw rai na, de hpang gaw, shi gaw anhte hpe Hkristu hta e shi hkum lala hte htinglu htinglai ya mi ai rai nna, ndai hku tsun da. Dai htinglu htinglai ya ahkang aya gaw anhte hpe jaw da ma ni ai, ndai hku bai kahtap na shangang shakang ai ngu hpe, anhte ndai hku mu da lu ai hku re. Rai jang ya, Yawhan daw kaba 14 kaji 6, Yesu gaw lam gaw ngai re, hkrak tsun da sai. Anhte Yesu hpe kamsham sai ni a lam e, anhte hkawm sa na lam gaw, Yesu a lam kaw rai ra, Yesu hkawm ai lam hta anhte hkawm sa ra ai. Dai hku sha n rai jang gaw, nye Wa kaw n du wa lu ai, Karai Kasang kaw kadai mung n du wa ai, bandung de n du wa ai, o, kaga de hkrat mat wa na, ngu ai hku na, asan sha tsun ai. Rai jang, Luka daw kaba 14 kaji 27 hta mung, kadai mung tinang a wudang hpe let nye hpang n hkan ai wa gaw, nye a sape n tai lu ai. Dai gaw Yesu gaw wudang hpai na shi hpang hkan na hpe ra ai rai nga ai. Rai jang, Yesu tsun ai, Yesu Hkristu, shi gaw, ngai gaw nye Wa hta nga nga ai zawn, Wa mung ngai hta nga nga ai, nga na tsun ai ga ni nga ai. Ngu jang, ngai gaw shanhte hta nga nga na, shanhte mung ngai hta nga nga na hpe ngai hpyi nga nngai, nga tsun ai mungga ni nga ai. Tsun yu gaw, Yesu Hkristu hta anhte gaw langai sha rai mat sai ngu hpe Yesu gaw tsun shakut taw nga. Anhte shinggyim masha ni mahtang she, Yesu hte Karai Kasang hte langai sha n kam tai hkraw le i, dai hku byin. Ngai ra ai hku, ngai kam ai hku, dai hku rai nga. Dai majaw Yesu hte langai sha tai mat sai rai majaw gaw, anhte hpai ai wudang gaw Yesu hpai ai wudang, dai hku rai nga. Mi gaw anhte ra ai hku na, i, anhte kam ai hku na, dai hku rai taw nga kaw na, Yesu hte langai sha rai mat wa hpang e wa, Yesu hpai ai hpu wudang, anhte a wudang rai mat ai. Dai kaw na, Yesu hpang de anhte dingyang hkan sa ra lam anhte rai nga ga ai. Rai na, anhte sara nkau mi tsun ai, wudang gaw hpai da nna, Yesu hpang ndai sha, wo kaga de nta hkaw mat wa re baw, anhte galaw chye ai, nga ai. Dai majaw gaw, ya, Karai Kasang anhte a matu lajang da ai lam ngu ai hte seng ai i mungga hpe anhte myit yu shaloi gaw, shawng daw hta ngai tsun mat wa mungga ni hta mahta rai na i, anhte myit yu shaloi gaw, Karai Kasang anhte a matu lajang da ya ai asak hkrung lam ningnan gaw, anhte langai hkrai a matu manu dan nga nga ai, akyu rawng nga hta n-ga, anhte hte wa hkra ai i, wa matut mahkai ai a marang e le i, Yona a asak hkrung lam hpe tsun ai nga ai. Anhte asak hkrung lam ningnan hta, Karai Kasang lajang da ai asak hkrung lam ningnan hta hkawm sa ya majaw, Karai Kasang a matsun ga hte maren anhte hkan sa galaw a majaw, anhte a marang e tam mat ai wenyi law law mung i, Karai Kasang hpang de bai nhtang kayin du nna, hkye hkrang la ai kaw du lu na lam mung re. Dai majaw, yawng a matu i mai kaja lam rai nga ai, ngu ai hpe, anhte galoi mung myit dum nga let, Karai Kasang lajang da ai asak hkrung lam ningnan hta e, anhte pai hkra n gyit ai sha i, dingyang hkawm sa ai ni anhte rai ga, ngu na mungga hte htawn tsun n-gun jaw hpang de mat re, chyeju kaba sai.